Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst Channel. Yeah, of course namuntlha hi ta hi kha na Mapele the Boss loyi hi nga ta hi khe hi n'wi linka na Mthimbani. Yeah, so ka siku namuntlha of course ra 15 ta January fike ni scroll ka akhawunti ya Mapele the Boss as you can see ni ku scrolleni kwalano u fanele ni scroll fanele kuma ku na post yo karhi yi nga fika yi tsariwa la. So la nga fika tsala ku a ni munhu wa hip hop ya SA mara that song ya Mthimbani featuring Simon Free is a hit. So ku endleka yini Mthimbani wa ku humesa a project a hi xihundla ku previously ha swi tiva ku a yi changi kahle between Mapele the Boss na Mthimbani. Mthimbani a biwile nomo la hi Mapele and a hi nga zangi hi vona solution ya swona like mhaka yi nga resolve-wangi in public however sweswi hi vona kha themendhela Mthimbani. Okay so hi vona tlhafu ka continue ku good voice delivery a ku production yi na feeling ya voko ra Simon Free if a ni endli xihoxo a ku good notes na tihamu. A ku contribution ya Simon Free ka game ya Xitsonga ya xiyimo xa le henhla a ku na ya hayi contribution ya Simon Free yikulu mi nga mi swi voneni even ka video ya mina liya ya top 10 songs ta 2023 hayi Simon Free mi nga mi swi twini ku ni n'wi rhenkini like his voice is good that guy is good is good the way he flows hayi xi blind man. Yeah, a ku I believe he's underrated. A ku congratulations boys ya ni tela ngopfu na this point congratulations boys which means is congratulating Mthimbani even Simon Free ku hi post liwa. So in other words swi vula ku indirectly is also themendering i le ku themendheleni ka Mthimbani he's appreciating him. I did not see this coming a tlhela a tsala ku macheleni ho vula risimu lera ra macheleni ku na risimu ro karhi ri vitaniwa macheleni la ku nga na Simon Free kwalano so the project is also there on YouTube. So ku endleka yini manjheni so loko ni fanele ni nghena ka ti-comments hi yena ni fike ni kuma comment yin'we yi nga fika yi tsariwa laha ho Simon Free of course i salutini salutini as you can see kwala henhla mara a hi tela ngopfu swona oh leyi nga fika endliwa hi Grootman kwala la nga fika tsala ku just apologize to Mthimbani bro this thing of coming through the corners is below par mi n'wi rahe nomu mi tlhela mi n'wi themendhela nomu lowu rahiweke even the Mthim Mapele la fika tsala ku u na proof ya swona sweswo I hope you last person wo n'wi vutisa because I'm fed up with that as you can see so Mapele still in as much as i le ku themendheni ka Mthimbani still hayi mhaka yo va ku na peace a yi kona so swi le ku confuseni ku what's happening here. So nhlamulo ya swona hi na yona na yes hi na yona nhlamulo ku endleka yini mo leyi nga endliwa hi Mabasa la la nga fika vutisa ku what happened to Mapele wa Mapela or Mapela wa Mapele eish ya ya bayiza statement Mapele wa Mampela hi yena a nga ni bayizisa lowu ka nga tsalangi swona mani i njhamiso lowu a ku I love this new one Mapele fika tsala ku swa fana original a mi yi lavi mi rhandza ti-fake ma swi vona ma hi mina mina no ku hlayeni swi nga tsari i ri original a mi yi lavi mi rhandza yini ti-fake so Mapele kahle kahle o va ku tlangeni ka game loko se ni swi langutisini ko va ndlela yo kota ku va a receive love ka Gaza tanihi sweswi a nga ta tlhela a humesa another project for 2024 so swi ta n'wi pfuna obviously leswi a swi endlaka ku va a gain fan base because mi nga mi swi voni ka kha zama ku va a endla peace na Benny Mayengani video ya kona yi hi ndlini la nga tlhela kombisa ku even na hi sayiti ra Mister Post i ta kha zama ku va a endla peace so ku va game that day a nga kha vula ntiyiso ka swin'wana mara it's a game hi leswi ni fike mi swi twisa sweswo hi leswo. Ya Julius. Mi te ni mi vekela xirhwala ni mi xavela cold drink. Me swi siyeriwa me ta hayi a na va ma xaveriwa ceriwa ti-grapefruit na tiyini na swinene me ni lava leyo tala mphani yi pfula yi ku Mara mina no cold drink mi tlhela mi vona biya sweswi. A ni ko e-e ni nge nwa a ni ngo mundzuku ni ta susa babalasi. How are you not talk there? Ni xaveli. Ni nga vulavuli hi cold drink ni nga ni xavelanga. A ni nwi hafu. Famba ni chela ti-grapefruit. A ni a ku na grapefruit la a ni na yini sweswi. No, ni mina wena ni xavelanga. A ni ngo ni tsakerini. Se how are you not talk there? Look, I can look. How are you talk? Wa ni bayela biya. A wu tele teto. Wa hleka ngopfu. I ta yi kuma.